Just, aga no ikka sellepärast ka, et ma teen neid videoid. Pärast on hea lihtsalt üle vaadata ja ägedaid kokku panna. Ma olen ikka veel alguses. See korral tõuga kaamerema siia. Käib vana telefon. Okei, tšau. Tšau. Thank you.
Miška! No, kuidas sul läheb? Siin kodus. Ja? Miška, Miška. Kõik hästi? Oi, sul on kõht väga tüsi. Mis miau? Muidu mida, süüdi, jah. Oh, mul on peale. Tule, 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 saad, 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 süüdi. Muidu mida, süüdi, mis sa mõtled? Tõrge päev, kui mul kõik nii tuli, ei ole stupe jääli, jah. No mis siis nüüd tuleb, mis siin ikka siis? Ei ole hullu, jah.